Маршо радионо йовзуьйту литературин дуьххьарлера «Нохчийн библиотека» цӀе йолу подкаст. Нохчийн яздархошка, керлачу авторийн кхолларалле ладогӀа таро хир ю шун хӀинца дуьйна. Студи чохь ю Димаева Лиза. Маршалла ду шуьга. Таханлерчу подкастехь оха юха а вуьйцур ву нохчийн халкъан яздархо, драматург, актёр, поэт хилла Хамитов Ӏабдулхьамид. Кхечу нохчийн яздархочо Дадашев Ӏабдуллас шен дагалецамашкахь иштта хьахийна Ӏабдулхьамид. Халкъан боккха эшам беш хийла къонах дӀавоьду дуьнен чуьра. Дагахь лаьттинарг дерриг а дан ца кхиира нохчийн халкъана вевзаш, лоруш волу драматург, поэт, яздархо Хамитов Ӏабдулхьамид. Дуккха а дара динарг, амма дан Ӏалашо йолуш даг чохь латтийнарг кхин а дукха дара. Язъян йолийначу произведенийн могӀа чекхбалаза а болуш, кехат тӀехь охьабиллинчохь къолам а буьссуш, сиха гӀуллакх хилла юьрта ваха араваларх юха ца вирзира Ӏабдулхьамид. Новкъахь машенан авари а хилла, кхалхар нисделира цуьнан. Амма иза вицвелла вац. Цуьнан дийцарш, пьесаш ехаш ю, дехаш ду цуьнан гӀуллакхаш а, цуьнан цӀе а. Хамитов Ӏабдулхьамид 1969-чу шарахь Некъабохамехь кхелхина ву. Хамитовн кхолларалла коьрта долчун драматургих юьзна яра, амма мехала забаре дийцарш ду цуьнан, мелла а поэзин кепехь яздина а ву иза. Шуьйра евзаш яра цуьнан стихашна тӀехь яьхна «Нохчийн вальс», «Забаре байташ», кхийолу эшарш. 1958-чу шарахь арахецна яздархочун «Абу-Бешар» цӀе йолу дийцарийн а, кегийчу пьесийн гулар. Цу тӀехь зорба тоьхна ду яздархочун забаре дийцарш: «Абу-Бешар», «Дурдин дарги», «ГӀирма-солтас яьккхина са», «ДӀакоч, схьакоч», пьесаш «Абу-Бешар», «Мохсолтин доьхна де». Къаьсттина шуьйра девзаш а, нахана дезаделла а дара «Абу-Бешар», «ДӀакоч, схьакоч», «Дурдин дарги», «ГӀирма-солтас яьккхина са», «Хингал» цӀераш йолу дийцарш. Хьалхо арахецначу подкастехь ладогӀа таро хилира шун «ДӀакоч, схьакоч» дийцаре, ткъа тахана ладогӀа «ГӀирма-солтас яьккхина са» цӀе йолчу дийцаре. Хамитов Ӏабдулхьамид. «ГӀирма-солтас яьккхина са». Дийцар. Хьалхара дакъа. Гуьйренан цхьана шийлачу дийнахь ханна 35 шо хир долуш волу цхьа стаг лаьттара, шозза тӀекӀалйинчу туькан гена доцуш долчу ахтаргаш юккъе а хӀоьттина. Цуьнан лила тоьхча санна болу сийна ши бӀаьрг, лаьхьано санна ира, туькан неӀара тӀебоьгӀна бара. Цо леррина тергал вора туькан чу воьдург, араверг. Кест-кеста шен когаш юккъера галий а тодой, лорий дӀай-схьай хьожура иза. Иштта стешха, къолах веана стаг санна кхоьруш дӀай-схьай а хьоьжуш, ахтаргаш юккъе а лечкъина лаьтташ верг Чапаевн цӀарах йолчу колхозехь вехаш волу ГӀирма-солта вара. Шо сов хан яра цомгуш ву ша аьлла, цӀахь а сецна, иза йохка-эцарна тӀаьхьаваьлла лелаш волу. Колхозан гергахь бехказлонна юкъ-кара шен зудий, йоӀий колхозан балха йохуьйтура цо. Амма и шиъ дукха хьолахь цхьацца хӀума оьцуш юхкуш хаалуш яра. Цкъа а, шозза а милицис чӀогӀа дов динера, гӀуда тоьхнера ГӀирма-солтина цо лелочу базаршна. Милицехь шен меттиг оьзъяьллий хууш, цхьа бутт хан яра ГӀирма-солта милицех лечкъаш лелаш волу. ХӀинца ахтаргаш юккъе а лечкъина, къайлаха хӀума йохка стаг карор вацара техьа бохуш, ижонна борз санна теббера иза. ГӀирма-солта иштта Ӏаш, туькан чуьра араяьлла схьайогӀура цхьа йоккха стаг. Иза Луч цӀе йолчу колхозера Маликат яра. Цуьнан кӀант Удди немцоша тӀом беш Брестехь вийнера. Оцу шен кӀентан йоӀ Лайла а кхобуш Ӏаш яра Маликат. Шен да эскаре воьдуш 3 шо кхаьчна хилла Лайла хӀинца 20 шо а кхаьчна йоккха йоӀ яра. ЙоӀан ден цӀарах догӀучу пенсех жим-жима ахча дӀа а дуьллуш, 200 туьма ахча хьаийна Маликата. И ахча а эцна, Лайлан совгӀатана хӀума эца туькана еана Маликат, туьканахь эца шена оьшург кара а ца йина, цӀехьа йогӀуш, хӀара ахтаргаш тӀекхоччушехь, царна юккъера схьаваьллачу ГӀирма-солтас иза саца а йина, элира: «Хьо хӀун эца еанера, йоккха стаг, туькана?» Мичара волу а ца хууш, цӀеххьана дуьхьал ваьлла дӀахӀоьттинчу ГӀирма-солте леррина хьажа а хьаьжна, Маликата элира: «Кху шарахь лоьрийн дешар дешна а яьлла, бӀаьста маре яха дийцина захало а долуш, ас кхиийна кӀентан йоӀ ю сан. Цунна совгӀатана цхьа жима куза, коч еш шал а дийзара суна. Туьканахь хӀокху дуьнен тӀехь мел дерг ду, ткъа кузаш селхана дӀадевлла боху. Шал доцу ши-кхо де а ду боху. Делахь хӀетта Дала хьан ирсана санна суна тӀе нисйи-кх хьо. И ахь юьйцу хӀуманаш соьгахь йолуш ю-кх. Яло жима нацкъар дала вайша, аьлла, йоккха стаг а эцна, ГӀирма-солта дечигий, кӀорий духкуш склада кертана тӀехьавелира. ДӀа а, схьа а хьаьжна, зӀенан богӀаме юххе вахьа лахвелира иза. Йоккха стаг кхунна юххе голаш тӀе лахъелира. Гали чуьра схьабаьккхина куза вахьа а буьллуш, ГӀирма-солтас элира: «Сан нана йижинчу кашора, йоккха стаг, тхаьшна аьлла эцна ма бара хьуна сан хӀара. ХӀинца цхьа чӀогӀа ахча оьшуш меттиг а Ӏоттаелла, ца боьхкуш ца волу-кх». «Суна-м хӀорш дика довза а ца девза», — аьлла, куза баржийра Маликата. «СовгӀатана бахь кхул хаза куза оьцур бац-кх ахь. Хьуна ма-гарра, басар чекхдаьлла, чо кӀеда а болуш, цӀечу экъан тӀехь можа бустам а болуш, уггар тоьлуш болчух куза бу хӀара. Же, йоккха стаг, айхьа эцахь, сихо ял, со сиха ву», — аьлла, дӀасахьаьжира ГӀирма-солта. «ХӀун доьху ахь кхунах?» «Ас туьканахь сом лахахь а доцуш, 90 туьма делла-кх кхунах». «Делла хир дац оццул дукха-м». «Айса ца делларг ас хьоьга бахахь, Дала лета ало тоьхна Ӏазапе лоцийла со. Веллачу сайн ден дакъа текхадойла ас. Дала сайн дукха безачу нехан дӀадохка декъий ма эшадойла суна», — бохуш, къера тоьшаллаш кхайкхо сихвелира ГӀирма-солта. Ша и делла ца хилча, оццул чӀогӀа дуй буург хир ма бацара кху, аьлла хийтира оцу тоьшаллаша цецъяьккхина лаьттачу Маликатана. «Дика ду хӀета, ахь иштта бохуш хилча теша со. Безам хета суна хӀара, делахь оцу йоӀана хазахетийта оьцу ас хӀара», — аьлла, куза топ еш хьарчийна богӀамца ира а хӀоьттина, бехчалга яьссина ахча дагардан юьйлаелира Маликат. ГӀирма-солтас дӀасахьаьжна, шена хазахетар лачкъа а дина, шеца хьогал бӀаьргаш цицко дехкина санна ахчана тӀебуьйгӀира. Ахча схьа а эцна, чехка дагардина кучу хьалхарчу кисана доьллина, ГӀирма-солтас элира: «Йоккха стаг, кӀадине хьожий хьо?» «Хьожу те». «ХӀара уггар цӀеначу тӀергӀан кӀадинах кӀади ю хьуна», — аьлла, гали чуьра схьа а яьккхина, «Куьг Ӏотталахь, цициг дац хӀара», — олуш, Маликате дӀакховдийра кӀади. Куьг Ӏоьттина хьажа а хьаьжна, Маликата элира: «Суна-м морса ма хета хӀара». «Ахь хӀун дуьйцу? Чим санна кӀеда, пиллиг санна яй, малхехь ши бос хуьйцуш, ахь бохучу ца боху, хӀара шал ду хӀета», — бохуш, мекара къамел дора эхь дайначу ГӀирма-солтас. «Мел ю хӀара?» «3 метр ю-кх, мах хӀун бу?» «Туьканахь айса дагар а деш, 15 туьма делла-кх ас цуьнан метрах. Тхан лулахочо 10 туьма метрах а луш, эцнарг даре санна кхул тоьлуш кӀади ма яра». «Йоккха стаг, кӀадинаш тайп-тайпана хуьлу: Ӏаьржа, можа, доӀах басахь, овкъар басахь, ткъа хӀара стигал басахь уггар тоьлуш йолу тӀергӀан кӀади ю. Цхьа чӀогӀа ахча эшний бен хӀара сан юхкуш елахь, сайн мел верг велла, церан декъашна тӀехь воьлхийла со, сан цхьаъ бен йоцу букалий лойла сан». «Делахь, стаг, оцу йоӀан кӀентан цӀарах догӀу пенси тӀекӀал а дуьйлуш, вовшах тоьхна ду хьуна хӀара сан ахча, совнах ма даккхалахь, къа хир ду хьуна. Айса туьканахь деллачул сов ас хьоьгара шай даккхахь, маттах Ӏуьрг долийла сан, бӀаьргаш тӀе кӀайн марха йогӀийла сан, хье тӀе кӀайн кӀуж бойла суна, Дала сайн цӀийнах цӀе яьлча, хи тоха стаг воцуш бӀаьрса хьийзабойла со Дала». «АстагӀпируллахӀ, астагӀпируллахӀ. Теша со, теша со, делахь, стаг, кхин ма дехалахь и тайпа сардамаш. Вай елла яла со, делахь, уьш хӀун сардамаш дара», — аьлла, чӀогӀа цецъяьлла Ӏачу Маликата чехка дагар а дина ахча дӀаделира. ГӀирма-солтас ахча сутара схьа а эцна, чехка дагар а дина, «Нийса ду хӀара-м», — аьлла, кисана диллира. «Эшахь сирдиллина шун зударийн резаьнкийн лекха эткаш, баьццара тӀергӀан жига эткаш, Ӏаьржа а, чола а холхазаш ду хьуна соьгахь», — элира ГӀирма-солтас дӀаса а хьожуш. «ХӀан-хӀа, кхин хӀума ца оьшу суна, Ӏадика йойла хьан», — аьлла, Маликат шен хиллачу мехах йоккхаеш, болар сихдина цӀехьа йолаелира. Ша яьккхина са кучу аьрру кисана йиллина, цхьана къорачу бехчалгца шен демгал санна болу мара цӀанбина, шен гали схьа а эцна, керта юххехула вахьа волавелира ГӀирма-солта. Ша дӀавоьдуш, ГӀирма-солта кест-кеста юхахьожура. ХӀинций-хӀинций йоккхачу стага шена тӀехь мохь туха бохуш кхоьруш, болар сихдина воьдура иза. Вуьшта ша яьккхина са дага еача, хазахетарна гилгаш дуьйлура цуьнан дагах. Амма мел генахь воьдучу милиционерах цуьнан бӀаьрг кхетча, дукха кхералойта четахь примус латийча санна, цӀе летара цуьнан дегӀах. Ша дикка гена ваьлча, цхьана окази юххехь саца а сецна, ша тергал веш стаг воций хиъча, гали когаш юккъе а нисдина, ойла ян хӀоьттира ГӀирма-солта. Цунна дагадеара ши де хьалха Элсанакъас йорах эца ши ловкуш хир ю аьлла шена йийцинчу метте ваха. Шен гале белш тӀе а тесна, дӀасахьа а хьаьжна, ГӀирма-Солта Элснакъ вехачу ваха адамаш кӀезиг лелачу новкъа а ваьлла, чехка бӀаьхволавелира. Сакъералла йоьдуш йоккхачу стеган Маликата юьхь хийцаелира, ГӀирма-Солтас ша дӀаяха тогӀа елча, эшахь сирдиллина шаннаш, баьццара жигетка, Ӏаьржа а, чола а холхажаш догӀун соьгахь шега алар дагадеача. Цунна дагадеара, ахча хьашт хилла цо хӀуманаш юхкуш хилча, туьканахь ма-аьлла эца мел ца хуьлу хӀума ма яра цуьнгахь ерг аьлла. И ши бӀаьргаца хьогал санна мекара бара цуьнан, вуьшта ша тӀехьаьжча-м бегӀал стаг ма вара и. Лейина хир юй техьа со бохуш ойланашка яххана схьайогӀуш Маликата карарчу кузах бӀаьрг кхетта, новкъа вогӀучу стага кхуьнга хаьттира: «ХӀун делла ахь йоккха стаг кузах?» «90 туьма делла-кх». «Мегар делахь хьажийтахьа», — аьлла, новкъа вогӀучу стага кузе а хьаьжна элира: «Дукха делла ахь йоккха стаг. Кхуьнан мах туьканахь дика белахь 30 туьма бен бац. Карара эцна хир бу ахь». «Карара-м эцна, вуьшта дика хьажал хьо-м, хӀара-м куьйга бина куза бай?» «Дера йоккха стаг бац, машино бина бу-кх. Цхьана ций доцучу жуьлико Ӏийхийна хьо. Айхьа эцна дукха хан яцахь, милице дӀахаийта ахь. Ас дуьйцучух хьо ца тешахь, оцу туькана чу а гӀой, хатта ахь», — аьлла, новкъа вогӀу стаг дӀавахара. Ванах баккъал теш-бехк бина-кх техьа суна аьлла шек яьллачу Маликат, чехка туькана чу а яхана, шегара кузий, тӀергӀан кӀадий, гӀопастий тӀе вахьа а диллина: «Кхеран пачхьалкхан мах хӀун бу алахь соьга», — элира эсала. Кузий, тӀергӀан кӀадийне леррина хьажа а хьаьжна: «Кху кузан туьканахь мах 27 туьма бу, ткъа кху шолгӀа метран мах 6 туьман 2 соммий бу», — элира йохкархочо. Цо и аьлча, дукха халахетта, цхьа бӀе гор беача санна хилира Маликат. ТӀаккха шена бинчу теш-бехкан холчу а хӀоьттина, кхин сатоха а ца делла, неӀалтах ма волийла и аьлла, оьгӀазе йистхилла, гӀопасте тӀе а тевжина, «АхӀи!» аьлла, догӀа санна йилхира йоккха стаг. ХӀара йоьлху хезча, туькана хӀуманаш эца баьхкинарш хӀун мила ду хьовса тӀебаьхкира. Цхьана спекулянто 100 туьма герга са а йоккхуш, йоккха стаг Ӏийхине хиъча, оьгӀаз бахана спекулянташ луьйш бара туькана баьхкинарш. Цхьаболчара бохура, къинхетам боцуш суьдаш еш, хенаш етта еза спекулянташна. Вукхара бохура, газеташ тӀе богӀуш нахала а бохуш, даккхий гӀуданаш а детташ хӀума дан деза царна. Ткъа цхьаберш, милицис кхачам болуш къийсам латта бахьара доьдовр дара церан бохуш бара. «Цхьадолчунна вай ваьш ду бехке, милицис бохург бу уьш гучу бохуш хьатӀаьржа долу», — элира кора юххехьа лаьтташ воккхачу стага. Иштта уьш бохкуш, милиционер валош тӀе а еана, цхьана зудчо: «Хьуьйла лаьттарг ю хьуна», — аьлла, дӀагайтира йоьлхуш лаьтта йоккха стаг. Милиционеро тӀе а вахана, йоккхачу стаге ма-дарра дийцийтира кузий, тӀергӀан кӀадий цо эцарх дерг. ТӀаккха жимма ла а доьгӀна, цо хаьттира: «ТӀехьаьжна муха вара иза?» — аьлла. Йовлакх тӀам шен бӀаьргах а хьаькхна, Маликата элира: «Хан 35-40 шо хир долуш, юккъерчу дегӀахь цхьа хьогал санна мекара сийна ши бӀаьрг болуш, тӀехь Ӏаьржа кӀадинах йина аьхна тужурка а йолуш, коьртахь лаба йоьйна тиша фуражка а йолуш вара», — аьлла, шена дага ма-вогӀура дӀавийцира Маликата. Цуьнга ла ма-доьгӀнехь, и ГӀирма-Солта хиллий хиира милицин белхало волчу Малдаевна. ХӀинца и гучуваккхаза Ӏийр ма вац ша аьлла, чӀагӀо йира Малдаевс. Маликата адрес схьа а эцна: «Са а ца гаттийша, цӀа гӀо, йоккха стаг, вай схьадоккхур ду хьуна цуьнгара хьан ахча а, неханиг», — аьлла, Малдаев чехка туькан чуьра ара а ваьлла дӀавахара. ТӀегулбелла лаьтта нах шай-шайн гӀуллакхаш дӀасабекъабелира. Малдаевс динчу къамелах там хилла Маликат шен кузий, тӀергӀан кӀадий пхьаьрса кӀел а йоьллина, туькан чуьра ара а яьлла цӀа яхара. ШолгӀа дакъа. Малхбуза хан хуьлуш йоьллура. ГӀирма-Солта ша эцна шоловка шен хьешан керта вахьа а яхкина, цӀа кхача сихвелла гӀали йисте кхаччалц воллуш воьдуш вара. ХӀара пурх болчу некъа тӀе кхоччуш, кхунна некъ буьтуш сецира цхьа жима зуда. Цуьнан карарчу котамех бӀаьрг ма-кхийттинехь, йорах эцалур яцара те аьлла дагадеара ГӀирма-Солтина. «И котам юхкуш тӀом яц хьан?» — аьлла тӀевахара и сеца лаьттачу зудчунна. «Я те, хӀунда бохура ахь?» — аьлла, леррина ГӀирма-Солте хьаьжира зуда. «Меха хилча, эца безам болуш бохура аса-м». «Хьуна товр ца товр хац, 2 туьма аьлла-кх ас кхуьнан мах. Хьажал муха ю», — аьлла, шен карара котам ГӀирма-Солте дӀакховдийра зудчо. Цо и оллушехь, «кхахь-кхахь-кхахь» аьлла, там боцуш чӀогӀа велавелира ГӀирма-Солта. ХӀара иштта чӀогӀа велавала ша аьлларг хӀун ду те бохуш, цецъяьлла лаьттачу зудчо хаьттира: «Хьо стенах воьлу, стаг?» — аьлла. «Стенах воьлу бохург хӀун ду? 2 туьма бохург дош ду. 2 туьманах-м цӀога а тӀехь неӀ ло. Ши туьма тов аьлла, юха вахана велавелира ГӀирмсода. Хьуна-м дера моьтту айхьа бухкург Ӏахар бу, схьагайтал соьга, аьлла, юха а йоьхна лаьттачу зудчуьнгара шен мукъа долчу куьйга котам схьа а эцна, куьйга эшарехь цуьнан йозаллин хьесап дира ГӀирмсодас. Котам даш санна еза ерстина эккха йоллуш яра. Хьо реза елахь, ас кху меах туьма лур ду хьуна, элира ГӀирмсодас, шега хьоьжуш лаьттачу зудчун ира бӀаьра а хьоьжуш. Ас тахана 18 сом делча а дӀа ца елла иза-м, цу тӀе хӀара ме а дац, лурчах даьккхинчу кӀорнех хилла йоккха котам ю. Делахь, зуда, ма сту тарбелла хьуна кху котам кӀорнех, хьуна ма-гарра юучунна вон хьегна, оза а, бӀаьргаш цӀийделла жима могуш а доцуш ду хӀара ме. Хьо реза елахь, айса хьо сацаварна, ас и туьма лур ду хьуна. ХӀан-хӀа, шина туьманал сом лахахь лур яц ас, аьлла, котам схьаэца дагахь куьйгаш кховдийра зудчо. Ша дуьйцучух зуда Ӏеха ца лой хиъча, кхин цӀога хьовзийра ГӀирмсодас. Ца лахь хӀун дийр ду хьуна, хӀара-м елча а, ца елча а, котам бен хӀума а яц. Сайгахь кхин харц йоцу дела дахдира ас хьоьца и къамел. Туьмий, ши туьмий дош хеташ ца дуьйцу хьуна ас хьоьга дуьйцург. Сайгара шайнаш тахана цхьацца кӀадинаш оьцуш кхачийнера ас. Хьенан ю хьо? Со Дукий Хьайдарбека ю-кх. Делахь юй. Вай, хӀинца Хьайдарбеканиг ю хьо, аьлла, цецвелира ГӀирмсода. Я те аьлла, жима эхь хетта, лаьтта бӀаьрахьаьжира зуда. Хьажахь, хьажахь, Хьайдарбека ю тов? АстагӀфируллахӀ! Делахь ма хала дара суна хьо йовза, йоккха зуда ю-кх, йоккха зуда. ХӀун деш ву Хьайдарбек, могуш вуй хӀара? Дика Ӏаш ву и-м, шу хӀун деш ду, шу дуй могуш, суна ма ца вевза хьо? Дика Ӏа, Дала мукъалахь. Суьянарсийн кӀант Ӏимран ву, аьлла, харц цӀе йийцира ГӀирмсодас. Хьан дай, сой, вовшийн багара а йохуш, цискалш юуш кхиъна ву. Цкъа со жижиг духкуш волуш, 3 кийла жижиг делла вахийтира ас иза. Делахь ма хала дара ас цуьнга, цо соьга ахча хьакхо. ХӀан, хьайн котам дӀа а эца, Хьайдарбеке соьгара маршалла а ло, ас вола бохура ала, бохуш, шена мила ю ца хуу зуда Ӏехо гӀерташ, шена вевзаш воцу цуьнан да шен гергара волчух къамел деш аьшпаш буьттура ГӀирмсодас. ХӀара баккъалла шен ден гергара стаг ву моьттуш хьовзаелла, дукха эхь хетта, цӀий елла лаьттачу зудчо элира: Иман ца оьцура ас, ас цхьа дош дина, оцу котам мах бийцарна бехк ма биллахь суна, хьоьга волахь а, дадийна а хазахийтар дара. ХӀинца сиха ву со, тӀаккхула жима сакъера вогӀура со, котам дӀахьой ахь? ХӀан-хӀа, и-м хьехо а ца оьшура, волахь тхоьга, аьлла леррина элира зудчо. ХӀинца ваха йиш яц, хӀан, хӀара ахча дӀаэца, аьлла, шен гира гали вахьа а диллина, киснара схьадаьккхина туьма дӀаделира ГӀирмсодас. Ӏодика йойла, аьлла, туьма схьа а эцна, зуда чехка дӀаяхара. Зуда гена яьлча, леррина котаме а хьаьжна, ма дика лийра ас иза, аьлла, ша-шех тоам бина, вела къийжира ГӀирмсода. Цхьана куьйга гали, вукху куьйга котаме ян бегӀийла ца хетта, котам гали чу а йоьллина, галин Ӏуьрг даьллачухула цуьнан корта ара а баьккхина, галига а доьллина, хӀара дӀай-схьай хьаьжча, геннахь милицин форма а йолуш вогӀучу стагах бӀаьрг кхийтира ГӀирмсодин. Цунах бӀаьрг кхетча, дукха кхеравелла ши-кхо тайпа хийцабелира цуьнан бос. ДегӀа тӀехь мел болчо зу санна ирахӀоьттира. Урамехула чехка дӀа а хьаьвзина, ГӀирмсода дӀаиккхира. ХӀара гӀалих ара а иккхина, хьун санна лаьтташ хьаьчкаш юккъе а вахана, къайлаха дӀахьаьжча, ша ма-валлу ведда вогӀуш милиционер вайра кхунна. Ведда вогӀуш шена и гича, ког ма-боллу маса хьаьчкаш юккъехула дӀахьаьдира ГӀирмсода. ХӀара иштта ведда вогӀуш цхьа 10 минот яьлча, чӀогӀа гӀелвелла, хьоьхьаваьлла, буйнахь доьллучу хьовзан санна детталуш дог долуш, вон са а доькъуш сецира ГӀирмсода. Шен гира гали вахьа а диллина, цо леррина ладоьгӀча, бӀай хьоькхучу мохо лесточу гӀодамийн гӀовгӀа бен хезаш хӀумма а дацара. Малх дӀа а буьзна, маьркӀажа хан хуьлуш яра. Шена тӀаьхьа вогӀуш стаг а воций хиъча, ГӀирмсолас сацам бира го тесна, генахула боккхачу новкъа а ваьлла цӀа ваха. Ваха хиъна жима са а даьӀна, хӀара цӀа ваха хьалагӀаьттича, гали чохь дукха йоххаелла чӀеро санна бага а гӀаттийна садоьӀуш яра котам. Куьг Ӏоьттина, котам муха Ӏаш ю хьаьжна, гали дайга йиъ тесна, цӀа ваха кхо ког боккхушехь, кхунна юххе тата а доккхуш, олхазар дедира. Цо даьккхина тата милиционеро даьккхина моьттуш кхеравелла, раз дӀа а кхоссавелла, ГӀирмсолта ког гал а баьлла, шен гали тӀе охьакхийтира хӀара. Чехка гали тӀе кӀел даьккхина хьаьжча, котам корта гуш бацара. Чехка бертиг а яьстина, гали чу куьг а дахийтина, бертигах чу а хьожуш, ГӀирмсолас: «Далаза дуй хьо кӀуж болу маьӀ?» — элира. ГӀирмсолас схьадаьккхича, кӀуж болу маьӀ делла дара. ДӀа а, схьа а туьйхира цо котам, амма чу са догӀур доцуш дӀадаьллера котаман дерг. Иштта хайра доцуш цуьнан ялар новкъа даьллачу ГӀирмсолас, Дукха шел ялале, цунна тӀера мешаш схьа а яьхна, шен гали чуьрчу зударийн резаьнкийн этки чу йоьхкира. Цул тӀаьхьа шен гали ги а доьллина, цӀехьа волавелира иза. ГӀирма-Солда цӀа а ца кхечира. Иза хьаьжкӀаш юккъера схьа а ваьлла, новкъа воллушехь, Малдаевс дуьхьал ваьлла саца а вина, милице а вигна чувоьллира. Таллам бича гучуделира йоккха стаг Маликат Ӏехийна ца Ӏаш, ГӀирма-Солдас хьанал къа а хьоьгуш вехаш волу кхин 12-13 Ӏехийна хиллера. ЦӀийнах хьаьвсича, 24 чолан холхаз, 48 сирдиллина шун а, 10 отрез тӀергӀан кӀади, иштта зударша юху резаьнкийн эткаш, 8 куза, 6000 туьма ахча а карийра. ГӀирма-Солтин 8 шо хан тухуш суьдхочо кхел схьакхайкхийча, ГӀирма-Солтин гергарчех ши-кхо стаг воцчо а, кхиболчу ладогӀа баьхкинчара реза хилла тӀараш туьйхира. ОьгӀазе ГӀирма-Солте хьоьжуш лаьтташ Маликата: «ХӀинца яьккхий ахь са», — аьлла, ГӀирма-Солте мохь туьйхира. Нехан бӀаьрахьажа йиш йоцуш, бос а байна лаьтта ГӀирма-Солта, куьйга корта а лаьцна, ойланашка вахана гӀанта тӀе ваха хиира. Суьде ладогӀа даьхкина адамаш шай-шайн гӀуллакхашка дӀадахара. Ши милиционер ГӀирма-Солтин тӀера бӀаьрг дӀа ца боккхуш дӀахӀоьттира. Аша ладуьйгӀира литературин «Нохчийн библиотека» подкасте. Шен кхолларалла а, дерриге дахар къоман театрца, искусствоца, литературица дозаделла хиллачу Хамидов Ӏабдулхьамидах лаьцна яра и. Нагахь санна тхан подкаст шайна тайнехь, яржае хӀара. Язло тхан агӀонашка, комментарийшкахь хаийта, муьлхачу яздархочун кхоллараллех хаза лур дара шуна тӀейогӀучу хенахь. Марша Ӏойла шу. Диканехь хезийла вай.